destruction. Sans cesse, à mes côtés s'agite le démon. Il nage autour de moi comme un air impalpable. Je l'avale et le sang qui brûle mon poumon. Il emplit d'un désir éternel et coupable. Parfois il prend, sachant mon grand amour de l'art, la forme de la plus séduisante des femmes, et, sous de spécieux prétextes de cafard, accoutume à lèvres des filtres infâmes. Il me conduit ainsi, loin du regard de Dieu, haletant et brisé de fatigue, au milieu des plaines de l'ennui, profondes et désertes, et jette dans mes yeux pleins de confusion des vêtements souillés, des blessures ouvertes, et l'appareil sanglant de la destruction. Une martyre. Au milieu des flacons, des étoffes flammées et des meubles voluptueux, des marbres, des tableaux, des roses parfumées qui traînent à plis paresseux. Dans une chambre tiède où, comme en une serre, l'air est dangereux et fatal, où des bouquets mourants dans leur cercueil de verre exhalent leur soupir final. Un cadavre sans tête épanche, comme un fleuve, sur l'oreiller désaltéré, un sang rouge et vivant, dont la toile s'abreuve, avec l'avidité d'un prêt, semblable aux visions pâles qu'enfante l'ombre et qui nous enchaîne les yeux, la tête, avec l'amas de sa crinière sombre et de ses bijoux précieux. Sur la table de nuit, comme une renoncule, repose et, vide de pensée, un regard vague et blanc comme les crépuscules, s'échappe des yeux révulsés. Sur le lit, le tronc nu sans scrupule étale, dans le plus complet abandon, la secrète splendeur et la beauté fatale, dont la nuit lui fit don. Un bas rosâtre, orné de coins d'or, à la jambe, comme un souvenir est resté, la jarretière, ainsi qu'un œil vigilant, flambe et darde un regard diamanté. Le singulier aspect de cette solitude est d'un grand portrait langoureux, aux yeux provocateurs comme son attitude, révèle un amour ténébreux. Une coupable joie et des fêtes étranges, pleines de baisers infernaux, dont se réjouissait le sein des mauvais anges, nageant dans les plis des rideaux. Et cependant, à voir la maigreur élégante, de l'épaule au contour heurté, la hanche un peu pointue et la taille fringante, ainsi qu'un reptile irrité. Elle est bien jeune encore, son âme exaspérée, et ses sens par l'ennui mordu, s'étaient-ils entr'ouverts à la meute altérée, des désirs errants et perdus? L'âme vindicative que tu n'as pu, vivante, malgré tant d'amour, assouvir, combla-t-il sur ta chair inerte et complaisante l'immensité de son désir? Réponds, cadavre impur, et par tes tresses roides, te soulevant d'un bras fiévreux, dis-moi, tête effrayante, a-t-il sur tes dents froides collé les suprêmes adieux? Loin du monde railleur, loin de la foule impure, loin des magistrats curieux, dors en paix, étrange créature, dans ton tombeau mystérieux. Ton époux court le monde, et ta forme immortelle veille près de lui quand il dort, autant que toi sans doute il te sera fidèle, et constant jusqu'à la mort.
Lesbos. Mer des jeux latins et des voluptés grecques, Lesbos, où les baisers languissants joyeux, chauds comme les soleils, frais comme les pastèques, font l'ornement des nuits et des jours glorieux, mer des jeux latins et des voluptés grecques. Lesbos, où les baisers sont comme les cascades, qui se jettent sans peur dans les gouffres sans fond, et courent, sanglotants et gloussant par saccades, orageux et secrets, fourmillants et profonds. Lesbos, où les baisers sont comme les cascades. Lesbos, où les frinés l'un de l'autre s'attirent, où jamais un soupir ne resta sans écho. À l'égal de Paphos, les étoiles t'admirent, et Vénus à bon droit peut jalouser Sappho. Lesbos, où les frinés l'un de l'autre s'attirent. Lesbos, terre des nuits chaudes et langoureuses, qui font qu'à leur miroir, stérile volupté, les filles aux yeux creux de leurs corps amoureux caressent les fruits mûrs de leur nubilité. Lesbos, terre des nuits chaudes et langoureuses, laisse du vieux Platon se froncer l'œil austère. Tu tires ton pardon de l'excès des baisers, reine du doux empire, aimable et noble terre, et des raffinements toujours inépuisés. Laisse du vieux Platon se froncer l'œil austère. Tu tires ton pardon de l'éternel martyr, infligé sans relâche aux cœurs ambitieux, qu'attire loin de nous le radieux sourire, entrevu vaguement au bord des autres cieux. Tu tires ton pardon de l'éternel martyr. Qui des dieux osera, Lesbos, être ton juge et condamner ton front pâli dans les travaux, si ces balances d'or n'ont pesé le déluge de larmes qu'à la mer ont versé tes ruisseaux? Qui des dieux osera, Lesbos, être ton juge? Que nous veulent les lois du juste et de l'injuste, vierge au cœur sublime, honneur de l'archipel, votre religion comme une autre est auguste, et l'amour se rira de l'enfer et du ciel. Que nous veulent les lois du juste et de l'injuste? Car Lesbos entre tous m'a choisi sur la terre, pour chanter le secret de ces vierges en fleurs, et je fus dès l'enfance admis au noir mystère, des rires effrénés mêlés aux sombres pleurs, car Lesbos entre tous m'a choisi sur la terre. Et depuis lors je veille au sommet de Leucate, comme une sentinelle, à l'œil perçant et sûr, qui guette nuit et jour briques, tartanes ou frégates, dont les formes au loin frissonnent dans l'azur. Et depuis lors je veille au sommet de Leucate, pour savoir si la mer est indulgente et bonne. Et parmi les sanglots dont le roc retentit, un soir amènera vers Lesbos qui pardonne, le cadavre adoré de Sappho qui partit, pour savoir si la mer est indulgente et bonne. De la mâle Sappho, l'amante et le poète, plus belle que Vénus par ses mornes pâleurs, l'œil d'azur est vaincu par l'œil noir que t'achète, le cercle ténébreux tracé par les douleurs. De la mâle Sappho, l'amante et le poète. Plus belle que Vénus se dressant sur le monde, et versant les trésors de sa sérénité, et le rayonnement de sa jeunesse blonde, sur le vieil océan de sa fille enchantée. Plus belle que Vénus se dressant sur le monde. De Sappho qui mourut le jour de son blasphème, quand, insultant le rite et le culte inventé, elle fit son beau corps la pâture suprême d'un brutal dont l'orgueil punit l'impiété. De Sappho qui mourut le jour de son blasphème. Et c'est depuis ce temps que Lesbos se lamente, et, malgré les honneurs que lui rend l'univers, s'enivre chaque nuit du cri de la tourmente, que poussent vers les cieux ses rivages déserts. Et c'est depuis ce temps que Lesbos se lamente.
femme damnée, à la pâle clarté des lampes languissantes, sur de profonds coussins tout imprégnés d'odeur, Hippolyte rêvait aux caresses puissantes qui levaient le rideau de sa jeune candeur. Elle cherchait d'un œil troublé par la tempête, de sa naïveté le ciel déjà lointain, ainsi qu'un voyageur qui retourne la tête vers les horizons bleus dépassés le matin. De ses yeux amortis les paresseuses larmes, l'air brisé, la stupeur, la morne volupté, ses bras vaincus, jetés comme de vaines armes, tout servait, tout paraît sa fragile beauté. Étendue à ses pieds, calme et pleine de joie, Delphine la couvait avec des yeux ardents, comme un animal mort qui surveille une proie, après l'avoir d'abord marquée avec les dents. Beauté forte à genoux devant la beauté frêle, superbe, elle humait voluptueusement le vin de son triomphe et s'allongeait vers elle comme pour recueillir un doux remerciement. Elle cherchait dans l'œil de sa pâle victime le cantique muet que chante le plaisir et cette gratitude infinie et sublime qui sort de la paupière ainsi qu'un long soupir. Hippolyte, cher cœur, que dis-tu de ces choses? Comprends-tu maintenant qu'il ne faut pas offrir l'holocauste sacré de tes premières roses au souffle violent qui pourrait les flétrir? Mes baisers sont légers comme ces éphémères qui caressent le soir les grands lacs transparents, et ceux de ton amant creuseront leurs ornières comme des chariots ou des socs déchirants. Ils passeront sur toi comme un lourd attelage de chevaux et de bœufs aux sabots sans pitié. Hippolyte, ô ma sœur, tourne donc ton visage, toi, mon âme et mon cœur, mon tout et ma moitié. Tourne vers moi tes yeux pleins d'azur et d'étoiles. Pour un de ces regards charmants, baume divin, des plaisirs plus obscurs je lèverai les voiles, et je t'endormirai dans un rêve sans fin. Mais Hippolyte alors, levant sa jeune tête, je ne suis point ingrate et ne me repens pas. Ma Delphine, je souffre et je suis inquiète, comme après un nocturne et terrible repas. Je sens fondre sur moi de lourdes épouvantes et de noirs bataillons de fantômes épars qui veulent me conduire en des routes mouvantes qu'un horizon sanglant ferme de toutes parts. Avons-nous donc commis une action étrange? Explique, si tu peux, mon trouble et mon effroi. Je frissonne de peur quand tu me dis « Mon ange », mais cependant je sens ma bouche aller vers toi. Ne me regarde pas ainsi, toi, ma pensée, toi que j'aime à jamais, ma sœur d'élection, quand même tu serais une embûche dressée et le commencement de ma perdition. Delphine secouant sa crinière tragique, et comme trépignant sur le trépied de fer, l'œil fatal répondit d'une voix despotique. Qui donc, devant l'amour, ose parler d'enfer? Maudit soit à jamais le rêveur inutile, qui voulut le premier dans sa stupidité, s'éprenant d'un problème insoluble et stérile, aux choses de l'amour mêler l'honnêteté. Celui qui veut unir dans un accord mystique l'ombre avec la chaleur, la nuit avec le jour, ne chauffera jamais son corps paralytique à ce rouge soleil que l'on nomme l'amour. Va, si tu veux, chercher un fiancé stupide, cours offrir un cœur vierge à ces cruels baisers, et, plein de remords et d'horreur, et livide, tu me rapporteras tes seins stigmatisés. On n'a été si bas contenté qu'un seul maître. Mais l'enfant, penchant une immense douleur, cria soudain. Je sens s'élargir dans mon être un abîme béant. Cet abîme est mon cœur, brûlant comme un volcan, profond comme le vide. Rien ne rassasiera ce monstre gémissant et ne rafraîchira la soif de l'huménide
qui, la torche à la main, le brûle jusqu'au sang. Que nos rideaux fermés nous séparent du monde et que la lassitude amène le repos. Je veux m'anéantir dans ta gorge profonde et trouver sur ton sein la fraîcheur des tombeaux. Descendez, descendez, lamentables victimes, descendez le chemin de l'enfer éternel. Plongez au plus profond du gouffre tous les crimes, flagellés par un vent qui ne vient pas du ciel. Bouillonne pêle-mêle avec un bruit d'orage. Ombre folle, courez au but de vos désirs. Jamais vous ne pourrez assouvir votre rage, et votre châtiment naîtra de vos plaisirs. Jamais un rayon frais n'éclaira vos cavernes. Par les fentes des murs, des miasmes fiévreux filent en s'enflammant ainsi que des lanternes, et pénètrent vos corps de leurs parfums affreux. L'âpre stérilité de votre jouissance altère votre soif et roidit votre peau, et le vent furibond de la concupiscence fait claquer votre chair ainsi qu'un vieux drapeau. Loin des peuples vivants, errantes, condamnés, à travers les déserts courez comme les loups. Faites votre destin, âme désordonnée, et fuyez l'infini que vous portez en vous. Femmes damnées, comme un bétail pensif sur le sable couché, elles tournent leurs yeux vers l'horizon des mers, et leurs pieds se cherchant et leurs mains rapprochées ont de douces langueurs et des frissons amers. Les unes, cœurs épris des longues confidences, dans le fond des bosquets où jasent les ruisseaux, vont éplant l'amour des craintives enfances et creusent le bois vert des jeunes arbrisseaux. D'autres, comme des sœurs, marchent lentes et graves à travers les rochers pleins d'apparitions, où Saint-Antoine a vu surgir comme des laves les seins nus et pourprés de ses tentations. Il en est, aux lueurs des résines croulantes, qui dans le creux muet des vieux antres païens t'appellent au secours de leur fièvre hurlante, ô Bacchus, endormeur des remords anciens. Et d'autres, dont la gorge aime les scapulaires, qui, recelant un fouet sous leurs longs vêtements, mêlent dans le bois sombre et les nuits solitaires l'écume du plaisir aux larmes des tourments. Ô Vierge, ô démon, ô monstre, ô martyr, de la réalité grands esprits contenteurs, chercheuses d'infini, dévotes et satires, tantôt pleines de cris, tantôt pleines de pleurs. Vous que dans votre enfer mon âme a poursuivi, pauvre sœur, je vous aime autant que je vous plains. Pour vos mornes douleurs, vos soifs inassouvies, et les urnes d'amour dont vos grands cœurs sont pleins. Les deux bonnes sœurs, la débauche et la mort sont deux aimables filles, prodigues de baisers, robustes de santé, dont le flanc toujours vierge est drapé de guenilles, sous l'éternel labeur n'a jamais enfanté. Aux poètes sinistres, ennemis des familles, favoris de l'enfer, courtisans mal rentés, tombeaux et lupanards montrent sous leur charmille un lit que le remords n'a jamais fréquenté. Et la bière et l'alcôve en blasphème féconde nous offrent tour à tour, comme deux bonnes sœurs, de terribles plaisirs et d'affreuses douceurs.
Quand veux-tu m'enterrer? Débauche au bras immonde. Ô mort, quand viendras-tu? Sa rivale en attrait. Sur ces myrtes infectes hantés, tes noirs cyprès. La fontaine de sang. Il me semble parfois que mon sang coule à flot, ainsi qu'une fontaine au rythmique sanglot. Je l'entends bien qui coule avec un long murmure, mais je me tâte en vain pour trouver la blessure. À travers la cité, comme dans un champ clos, il s'en va, transformant les pavés en îlots, désaltérant la soif de chaque créature, et partout colorant en rouge la nature. J'ai demandé souvent des vins captieux, endormir pour un jour la terreur qui me mine. Le vin rend l'œil plus clair et l'oreille plus fine. J'ai cherché dans l'amour un sommeil oublieux, mais l'amour n'est pour moi qu'un matelas d'aiguilles, fait pour donner à boire à ces cruelles filles. Allégorie. C'est une femme belle et de riche encolure, qui laisse dans son vin traîner sa chevelure. Les griffes de l'amour, les poisons du tripot, tout glisse et tout s'émousse au granit de sa peau. Elle rit à la mort et nargue à la débauche, ces monstres dont la main, qui toujours gratte et fauche, dans ces jeux destructeurs a pourtant respecté ce corps ferme et droit à la rude majesté. Elle marche en déesse et repose en sultane. Elle a dans le plaisir la foi mahométane. Et dans ses bras ouverts, que remplissent ses seins, elle appelle des yeux la race des humains. Elle croit, elle sait, cette vierge inféconde, est pourtant nécessaire à la marche du monde, que la beauté du corps est un sublime don, qui de toute infamie arrache le pardon. Elle ignore l'enfer comme le purgatoire, et quand l'heure viendra d'entrer dans la nuit noire, elle regardera la face de la mort, ainsi qu'un nouveau-né, sans haine et sans remords. La Béatrice, dans des terrains cendreux, calcinés, sans verdure, comme je me plaignais un jour à la nature, et que de ma pensée, en vaguant au hasard, j'aiguisais lentement sur mon cœur le poignard. J'ai vu en plein midi descendre sur ma tête un nuage funèbre et gros d'une tempête, qui portait un troupeau de démons vicieux, semblables à des nains cruels et curieux. À me considérer froidement, ils se mirent, et, comme des passants sur un fou qu'ils admirent, je les entendis rire et chuchoter entre eux, en échangeant mains signes et mains clignements d'yeux. Contemplons à loisir cette caricature, et cette ombre d'Hamlet imitant sa posture, le regard indécis et les cheveux au vent. N'est-ce pas grand pitié de voir ce bon vivant, ce gueux, cet estrion en vacances, ce drôle, parce qu'il sait jouer artistement son rôle, vouloir intéresser au chant de ses douleurs
les aigles, les grillons, les ruisseaux et les fleurs, et même à nous, auteurs de ces vieilles rubriques, récitées en hurlant ces tirades publiques. J'aurais pu, mon orgueil aussi haut que les monts, c'est vrai sans bouger le choc de 100 démons, détourner froidement ma tête souveraine, si je n'eusse pas vu parmi leurs troupes obscènes, crime qui n'a pas fait chanceler le soleil, la reine de mon cœur au regard non pareil, qui rit avec eux de ma sombre détresse, et leur versait parfois quelques sales caresses. Les métamorphoses du vampire. La femme cependant de sa bouche de fraise, en se tordant ainsi qu'un serpent sur la braise, et pétrissant ses seins sur le fer de son bisque, laissait couler ses mots tout imprégnés de musc. Moi, j'ai la lèvre humide, et je sais la science, de perdre au fond d'un lit l'antique conscience. Je sèche tous les pleurs sur mes seins triomphants et fais rire les vieux du rire des enfants. Je remplace, pour qui me voient nu et sans voile, la lune, le soleil, le ciel et les étoiles. Je suis, mon cher savant, si docte aux voluptés, lorsque j'étouffe un homme en mes bras veloutés, ou lorsque j'abandonne aux morsures mon buste, timide et libertine, et fragile et robuste, que sur ces matelas qui se pâment des mois, les anges impuissants se donneraient pour moi. Quand élu de mes os sucer toute la moelle, et que languissamment je me tournai vers elle, pour lui rendre un baiser d'amour, je ne vis plus qu'une autre au flanc gluant, toute pleine de pus. Je fermai les deux yeux dans ma froide épouvante, et, quand je l'y rouvris à la clarté vivante, à mes côtés, au lieu du mannequin puissant qui semblait avoir fait provision de sang, tremblaient confusément des débris de squelettes qui d'eux-mêmes rendaient le cri d'une girouette ou d'une enseigne ou au bout d'un tringle de fer que balance le vent pendant les nuits d'hiver. Un voyage à Cythère. Mon cœur se balançait comme un ange joyeux et planait librement l'entour des cordages. Le navire roulait sous un ciel sans nuages, comme un ange enivré d'un soleil radieux. Quelle est cette île triste et noire? C'est Cythère, nous dit-on, un pays fameux dans les chansons, Eldorado banal de tous les vieux garçons. Regardez, après tout, c'est une pauvre terre. Île des douces secrets des fêtes du cœur, de l'antique Vénus le superbe fantôme, au-dessus de tes mers planes comme un arôme, il charge les esprits d'amour et de langueur. Belle île aux myrtes verts, pleine de fleurs écloses, vénérée à jamais par toute nation, où les soupirs des cœurs en adoration roulent comme l'encens sur un jardin de roses, où le recoulement éternel leur ramier. Cythère n'était plus qu'un terrain des plus maigres, un désert rocailleux troublé par des cris aigres. J'entrevoyais pourtant un objet singulier. Ce n'était pas un temple aux ombres bocagères, où la jeune prêtresse, amoureuse des fleurs, allait, le corps brûlé de secrète chaleur, entrebâillant sa robe aux brises passagères.
Mais voilà qu'en rasant la côte de ses prés, pour troubler les oiseaux avec nos voiles blanches, nous vîmes que c'était un gibet à 3 branches, du ciel se détachant en noir, comme un cyprès. De féroces oiseaux perchés sur leur pâture détruisaient avec rage un pendu déjà mûr, chacun plantant, comme un outil, son bec impur, dans tous les coins saignants de cette pourriture. Les yeux étaient 2 trous, et du ventre effondré, les intestins pesants lui coulaient sur les cuisses, et ses bourreaux gorgés de hideuses délices l'avaient à coups de bec absolument châtré. Sous les pieds, un troupeau de jaloux quadrupèdes, le museau relevé, tournoyait et rôdait. Une plus grande bête au milieu s'agitait, comme un exécuteur entouré de ses aides. Habitants de cité, enfants d'un ciel si beau, silencieusement tu souffrais ces insultes, en expiation de tes infâmes cultes et des péchés qui t'ont interdit le tombeau. Ridicule pendu, tes douleurs sont les miennes. Je sentis à l'aspect de tes membres flottants, comme un vomissement remonté vers mes dents, le long fleuve de fiel des douleurs anciennes. Devant toi, pauvre diable au souvenir si cher, j'ai senti tous les becs et toutes les mâchoires, des corbeaux lancinants et des panthères noires, qui jadis aimaient tant à triturer ma chair. Le ciel était charmant, la mer était unie. Pour moi, tout était noir et sanglant désormais. Hélas, et j'avais, comme en un suaire épais, le cœur enseveli dans cette allégorie. Dans ton île, ô Vénus, je n'ai trouvé debout qu'un gibet symbolique où pendait mon image. Ah, Seigneur, donnez-moi la force et le courage de contempler mon cœur et mon corps sans dégoût. L'amour est le crâne. L'amour est assis sur le crâne de l'humanité. Et sur ce trône, le profane aurait effronté. Souffle gaiement des bulles rondes qui montent dans l'air, comme pour rejoindre les mondes au fond de l'éther. Le globe lumineux et frêle prend un grand essor, crève et crache son âme grêle, comme un songe d'or. J'entends le crâne à chaque bulle prier et gémir. Ce jeu féroce et ridicule, quand doit-il finir? Car ce que ta bouche cruelle éparpille en l'air, monstre assassin, c'est ma cervelle, mon sang et ma chair.